Ngicela kulifundele lapha kule iBhayibheli kodikhoyo ngegama likaJesu. Asiyafunda incwadi Isaiah 45 verse number 9. Inhloko ndaba ngundikhoyo kuphela inkosi. uJehova kuphela inkosi. Yes. Mawa kulo uphikisana nomenzi wakhe. Verse number 9. Yes, verse number 9. Yes. Mawa kulo uphikisana nomenzi wakhe. Imbiza nje yomdongwe ingathini ukusuka iphikisane nombumbi wayo. Njengoba kushunyayelwa kuthethwa nje ngazo zonke izinto. Iproblem kukuphikisana nomenzi wakho. Uthi uThixo akamelanga bunenze ngolhlobo. Ngicela ufunde imfundiso omkhonto esifuna sifike kuyo. Ungathini umdongwe ukuthi kumbumbi wenza ntoni kodwa? Ingakhalaza na imbiza ithi uliqhitala mbumbi ndini. Ngamanye amagama xa ngabana uzifakela zonke izinto lento kuthiwa uthuka uThixo ayibobuxoki. Uthi kuThixo uliqhitala. Waqhitala uThixo ngokwenza waba mnyama ufuna uba mhlophe. Uyableacha. Waqhitala uThixo ngokwenza waba ne-short hair. Ufuna uba nenwele ezinde ngofakela iBrazilian. Ngoba uThixo uliqhitala. And hey iyamangalisa intoba uthi uThixo uliqhitala. Uyamazi uThixo uba wenza njani ngowayesenza wena? Wawuphingela xesha wayedala umhlaba nezulu. Wawuke wamncedisa ngantoni? Yintoni owawuke wasupporta ngayo? Uyawazi na umhlaba wamiliselwa kanjani? Ulwandle lalo uyalazi intoba kutheni lukulanda ulukuyo. Njengoba uzawuphikisa umenzi eyona ngxaki ezawusabantu esihogweni kukuthuka uThixo. Wenziwe wanenzipho ezimfutshane wena uthenga inzipho phaya ezamachina emachineni ngoba uthi uThixo uliqhitala. Waqhitala wandenza ndanenzipho ezimfutshane ezambe kufana bazinde uthuka uThixo. Funda siyathanda. Verse 10. Umntwana angamkhalazela na uyise nonina. Umntwana angamkhalazela na uyise nonina. Athi nindizalele ntoni? Nindizalele ntoni? Yile nto yenziwa yile generation yethu yakukhalazela uThixo. Because le nto kukukhalaza omnye akazithandi indlela adalwe ngayo. Into abangela angazithandi kungoba amadimoni aqale athi mbi akekho mhle akafanelekanga. Haleluya. Loo nto yenza intoba angazithandi. Kunomntu umzalwane owesithi wayegezela kakhulu esikoleni ngoba ufutshane bakhe. So uthi qhoko kwakunesitena esitshela apha endlini wayemane ezimeta phaa ngoba urhalela uba mde njengabanye. Uthi ndandidelwe ngabantu bonke esikolweni nabantwana kuthiwa kwedini xa ndibizwa nangabantu ngoba ndimfutshane. Uthi kodwa mhla wasindiswa lilanga awaqala wazamkela ngalo intoba ngabana ndinje endidalwe ndaba ngaka. Ukungasindiswa kwenza intoba ungabi na-identity, ungazazi and ungakwazi uzamkela. Haleluya. Xa ngabana sawusindisiwe ungazamkeli again kumoya wehlabathi. Xa sowufikile kuwe ngoba xa usindisiwe ubuyela esiqwadweni. Haleluya. Uyalazi izwi likaThixo elithi uThixo wathi masenze umntu ngokufana nathi. Haleluya. Uyazazi intoba noba ungagezelwa ngabantu kodwa uyazazi intoba mna ndifana noThixo. Haleluya. Wathi xa egqiba udala ithi iBhayibhile wabona kukuhle kulungile njengoba abanye beqhuma isibunzi zabo okanye isiphongo zabo ngewivu ngoba kuthiwa unesiphongo esikhulu akakwazi uzamkela. Haleluya. Omntu ugezelwe ngaloo nto waqonda intoba ngabana kungcono thatha iwivu ndiqhube esi siphongo Yeah. ngoba ndiyagezelwa.
Yho. Phila kabuhlungu kakhulu. Uphila nzima. Because I was understand. Yazi xa usindisiwe uthi uvuke ekseni ubuzithanda. Usithandela ubuwena bakho. Endaweni yofuna uphila ubomi obungebo bakho. Ukuzenza umuntu ongenguye. Uyabona ababantu eziwifi nazo zonke izinto uthi xa umjonga umuntu kathi unodoli abanodoli bapha eshop. Uthi xa umjonga kathi unodoli nyani. Awuyazi ba because abanodoli baneroute banazo zonke izinto Ezazitatyu. ezazitatyu uziphayela eshop usadvertise impahla. Hallelujah. Awukwazi into ba uthi ubunjiwe uphikisa umdala uthi uThixo wakwenza kakubi uThixo waba likhitala. Cela ufune ukufundiswa. Verse 11. Undikhoya uThixo oyedwa kaSirayeli umdali wakhe. Uthi ningathini na ukundithethisa ngekamva? Ningathini ukundithethisa ngekamva? Kunabantu abaxina uThixo ngemibuzo. Abuziba kwakutheni usundidale ngolhlobo. Hey, yazi uSathana xa selegeza. Nathemba sikhonza nje sikhonza. Omnye ufumaniseka into yoba uthi uThixo kandithandi. Wayithi ngafani nobani. Yho. Awuyazi into yoba wonke umuntu wenziwe nguThixo wangafani nomnye umuntu. Ngenxa yoba uThixo veza ubuhle bakhe nobuperfect bakhe. Ngoba njengoba singafani uThixo ubonakalisa amandla wakhe. Ubonakalisa ubuperfect bakhe. Funda tata siyathandaza. Nindinkangise ngabantwana bam. Yes. Nide nindixelele ngemfanelo yam. Nide nindixelele ngemfanelo yam. Ba uThixo bengamelanga bawenze ngolhlobo bekufanele wenze kanje. Asikwazi bazalwa. Yho. Uxelela uThixo ba ubungamelanga into abawenza ngolhlobo bekufanele bawenza kanje. Cela ufunda basencwadi yabaseRoma chapter 12. Asikwazi ukuqangisa uThixo. Funeka umuntu ahlule idemon elikubonisa wena lithi demon because nguSathana only ongathi wena umbi. Andi nguSathana yedwa ombe emhlabeni. Ndike ndothuke nomzalwa nathi komnye umbi. Yho. Kona ye uyasetyenziswa lo mzalwane. Usetyenziswa kakhulu nguSathana. Ngamanye amagama uthuka indalo kaThixo uthimbi. Yho. Kondimhlanga. Cela ufunde. Ncwadi yabaseRoma chapter 12 verse 1. Ihambo yomKristu. Ihambo yomKristu. Ndiyanikhuthaza ngoko mawethu ngenxa yenceba kaThixo ukuba nizinikele nina ziqu. Uthi ndiyanikhuthaza mawethu ngenxa yenceba kaThixo uba nizinikele nina ziqu. Nibe lidini eliphilayo. Ayikho lento babuthi insindiso ayikho ngaphandle ingaphakathi. Ndinento endidla ngoyithetha ethi xa ufika phaa evenkileni umilimili ubhalwe ngaphandle. Ukuze uqonde uba ngumilimili uqala ngobhalwa ngaphandle. Iflawa ibhalwe ngaphandle. Awudingi into yoba uthi uyincike ngaphakathi ujonge uba yintoni le ibhaliwe ngaphandle. Kodwa namhlanje abazalwane siyahlekwa nalihlabathi kuthiwa hayi abantu abasindiswe ngongakwazi unxiba. Ingakumbi osisi aba kuthiwa abanxibi kakhulu endikunyanisiwe. Ubona kwalento into yoba uye enkonzweni unxiba isiketi esifutshane and xa ungena enkonzweni immediately noba khange ummamele uba ingcwele endlini isazela siza kutya omnyamane esithoba asizukwehla ngoba ngu2 centimeter. Asinawukwazi ujika. Ababangapha kwi-worship team abanye unxiba into emfutshane ngamabombo xa efika enkonzweni ayigqume.
cela ufunde. elingcwele Yes. elikholekileyo kuThixo. Elingcwele likholekileyo kuThixo. Leyo ke indlela yenu efanelekileyo yokukhonza uThixo ngengqiqo. Yes. Musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade. Musani ke ukuthatha isimilo sabantu beliphakade. Ithi masibe kumila kumbi. Jesus. Masohluke. Sufuniselwa into ngumzalwane. Yeah. Bonakala into ngumzalwane nomuntu ongakwaziyo abona into balona ngumzalwane ubonakala nangesicimo sakhe. Yingxaki lento yoba kuthi xa kuhamba intombazane esindiswayo abafana bashaya amakhwelo ngenxa yento yoba kunezinto abazibonayo kule ntombazane ezivelileyo ezibatsalayo njengezilokho ezithi nca ngoba laa lokho iyafana nebhlukhwe akho nto ungayiboniyo. Athi ngokuba ngabani unayo le lokhwe funeka uqale kwakuleni conference uguquke izotshiswa. Nathi ngelinye ilanga uguquke izotshiswa ngoba umsebenzi webhlukhwe kuba intombazane izipitse kuvele zonke iindawo bekumele baziveli. Haleluya. Ngenjongo yokutsala amadoda. Hayi bonkosi yami wena uyayicima le lokhwe yakho uthi ufuna uba mhle kodwa itsala i-attention. Njengoba sikhonza ade uyambona xa eme ngaphambili ufumaniseke uba asiseva nentshumayelo ootata abajonge phantsi ngoba boyikiswa yile ndlela le ntombazana inxibe ngayo. Haleluya. And asisikhathi sigcwele emandleni sikwifashion ezinye sesingathi zisilki iziketi zakhona zishayinayo azihlambulukanga. Haleluya. Hallelujah. Azihlambulukanga Jesus. ngoba yonke into iyavela yonke into iyabonakala. Into exaka yinto yoba umoya oyingcwele ubaphi xa ngabani uthenga wena into evenkileni ngoba umoya ingcwele uthetha usathenga evenkileni. Umoya ingcwele athi suyithenga lena into ayikufanelanga. Haleluya. Yiloo nto xa ngabani ubheka eshophu qala ngelo xesha uthandaza ukuze ungathengi into uthi xa ufika endlini uzisole. Haleluya. Xa ufika endlini ubona uyithandi le nto uyithengileyo ngoba ngela xesha ubuyithenga ubuyithengiswa ngumoya wokuphapha nje ayinamoya oyingcwele. Haleluya. Akasazi uba ingcwele akucibisa into ezawuveza ihlazo njengezi sikhathi sinesilithi. Hayi babazalwane ithanga lomntu akusisi alimelanga uvela. Yithi iBhayibhile kunamalungu ahloniphekileyo emzimbeni womntu angamelanga uvela. Yile nto nathi sinxibe zisuti ingathi zinkulwana ngoba kunamalungu ahloniphekileyo angamelanga uvela. Kodwa umoya kaJezebhela uyatshobazisa uthi veza uzobonwa ngoba nentombi esindisiwe noba ingathi azifuna utshwala zifuna utshatwa. Enye iyabona iminyaka iyahamba ayithi itshatwe i-convert spirit ngoba ndifuna ude mtshato. Lo mzalwane akade andibone akade andibone akade andibone akade andibone mandenza indlela yoba ndiziveza apha kuye andibona into yoba ndityhuthi ndimile kakuhle. Haleluya. Noba ngabane engaphumanga ngaphandle ufuna umjolo kodwa umoya ukhona ngaphakathi. Umoya kaJezebhela uyasebenza kuye ngaphakathi. Omnye umoya khona intombi xa kuhamba ixesha singatshatwa sijola zodwa emandleni. Haleluya. Senza amanyala sijole zodwa emandleni ngoba lo moya welesbian
asithi izandla. Jesus. Hallelujah. Sithi izandla. Umoya kaSathana ufuna ujonga ngaphakathi ebandleni. Umuntu ngamnye ajonge inhliziyo yakhe. Lo moya kaJezebeli ukhutshwe nencaphu. uJezebeli into ebangela umoya usokolisa idla kunemali. Unemali lo moya. Uza nemali futhi ebandleni. Bonke abantu abaphethwe kulo moya into ebangela amacengo amanye especially gay ne-lesbians sinemali. Ilanto sinikwa ne-mic kuthiwa basihlabelele. I-gays and lesbians asikhotshwe emandleni kodwa kuthi umuntu makaguquke indoda ibe yindoda usisa bekusisi. Hallelujah. Sonke hayi bankosi yami asinawuxosha abantu enkonzweni bayabizwa kodwa bangaqhubeki benjalo baguquke kucebele imali yakhe kuthiwa bakahlabele and ziyacula Umuntu ongenamoya ziyacula sisikelela abantu basikeleleke kodwa umoya acula ngawo kwawuphila moya sisikelelwa kuwo. Amanye bacula ngomoya wesangoma sisikeleleke emandleni ngoba sikwazi uhlola. Siyasikeleleka sikwazi ujonga. Sizothandaza. Jesus. Moya kaJezebeli unamandla, uyasebenza kodwa kulithi iBhayibheli sinamandla mkhulu ongakuthi kulosezweni. Yeah. Mkhulu ongakuthi. Ngandafunda iverse namhlanje uthi uJeremiya uthi imihlano imini nobusuku sigculele ndiyathukwa ngenxa yezwi lakho. No. Asumela izwi likaThixo ngolhlobo sosungathukwa. Yes. Kodwa isimanga uthi xa ethetha uthi ndithi sendinga ndiyathula kodwa livela linditye ilizwi likaThixo linditye njengomlilo emathanjeni. Laa nto yenza into yoba kungathuleki and itabuhlungu abantu bokuqala ujula izonyeliso nesithuko leadership. I-leadership yokuqala ngoba ingxaki kwi-leadership iyi-one. Umntu nomntu wayekuhlazeka emarhameteni ngenxa yenyaniso angayithethanga. Ngoba abantu siyabafumba sibafumbela thina asibalungiselela ukuya ezulwini ukuze abantu balungele ukuyongena ezulwini. Xa ngabana belungiswa abantu ukuze baye ezulwini akuthethwa nto imandi ebantwini kuthetha into evela kuThixo. Into evela kuThixo. Umoya kaJezebeli yabantu bangabana sizimisela ukuwunqoba kakhulu. Nakuqala uqonda bapha emalini awucela ngamali yamntu. Cela ngamali yamntu uyabhidisa kakhulu. And futhi akuncedi nganoba ufuna inamba yabantu ihleli ngolhlobo. Bahlale bebaninzi Abananisi. bayaphi baninzi besiyaphi kugcwele ebandleni kodwa bayaphi ababantu. Ibhlungu kakhulu le ndaba ye-status funa unconywa nebandla elikhulu kodwa kweli bandla elikhulu khona omnye oyezulwini. Bagcwele abantu ngoba sekushiyelela i-status ngoku wonke umuntu ufuna ukwaziwa. Nami ndinebandla Funa uba nenamba. xa kuhleliwe ngabefundisi uthi mangapha amarhamente wakho
kuthiwa kulamvuselelo ubhaptize ngaphi? Bangapha amakhamente wakho. Xa mncokola Tom ke hayi. Mina sendibetha apha ko 300. Sendibetha ko 300. Namba kuthiwe ingxaki yakho zanti ushumayelayo. Siyawubambezela umsebenzi. Ya, okabani. Siyalidelay ukukhula komsebenzi. Siyawudileya ento ushumayelayo. And kuthiwe usazawutyiwa indlala xa ushumela ngohlobo. Sazawulapha. Ngela xesha uyabulawa. Funeka nawe utshintshe imessage. Saba injakamisisi. Funeka utshintshe imessage. Uye kuthetha inyani. Uthethe izinto ezikhala ukwazi indlebe zabantu. Not izinto ezifunwa nguThixo nezingafunwa nguThixo ebantwini. Uthethe ngokwentando yabantu. Libsuka kakhulu elixesha, ixesha lecompetition. Uba ngabana usumayeza abantu abahlanu. Wakawabuza omnye umfundisi komnye umzalwana sikhonza naye wathi uhleleleni manje la nkonza ndiunderstand manje bahlanu pha. Uthi umfundisi wathi don't understand uhleli unyamezele ntoni manje pha. Ukhonza nabantu abahlanu. Kuthi ukuthi kunzima. Because xa ukhonza nabantu abambalwa uya undermine. Kuthi into ebangela lingakhulela abandla indlela ashumayela ngayo. Omnye kuthi ingxaki uba uyabakhalibela abazalwane abazuhlala. Which is funeka uyekwe yonke into ingene kube kwavula sibhuka. And uyingozi umzalwane ongafuna ukukhalinyelwa. Uyingxaki. Kusho ukuthi akafuna ulungiswa. Qalekisiwe ukhubekezwe. Kafuna uboniswa, kafuna uxelelwa. Kuthiwa yini ukuthi kumhlaza. Ubungasambizele eqaleni na. Uthethe naye buqala. Bezenze iphezulu. Hallelujah. Ingxaki ungafundiswi. Ungalazi. And noba sezifunda kunevesi ezingahoywanga. Jesus. Mayile ivesi ayihoyanga nohoywa le. Uyayiqonda nje kwa umfundisi bayi izandimkisela amakhamente. Amakhamente agxothwa kwalilizwi likaThixo. Agxothwa kwangumnikazi. KwanguThixo. I-problem kuba amabandla ngawabantu. That is the problem. Yeah. Lento isikhalo sikaThixo sikhoyo. Umnikazi ongumoya oyingcwele. Ubekelwe ngaphandle. Kuthiwe yimama oyingcwele. Uzasilibazisa ngalento. Yimama oyingcwele uzasilibazisa. Yilento kumoya oyingcwele engasekho. Umisiwe. Athu ndizalikhokela ngokwami elibandla. Yimama oyingcwele. Lento uthi mandiyithethe kwabantu izabagxotha. And izabagxotha nyani xa bengafuna ukuguquka. Because abantu bahluzwa kwalizwi. Xa lishunyayelwa kulapho bahluzeka khona abantu. Xa ndizonikela inkonzo ithi le vesi yibani kumila kumbi. Nikamilisi okwaliphakade. Basohluke ebantwini beliliswe. Ukuze bathi noma abangasindiswanga bayakujonga athi omnye mhlanda sindiswa funa ufana nobani. Amen. Kungathiwa uyafana nathi. Nobe sindisiwe kodwa siyafana. Yena ndibhlungu. Kuthi hayibo nabazalwane bayinxiba ibhlukwe. Umuntu ongasindiswanga nobani, umuntu ongasindiswanga ndithi intombazane eqala uze enkonzweni uke wayimema wathi mayize enkonzweni ithi nalokho. Yeah. Akadingi uyifundiswa. Lo ungaphakathi ebandleni ukhothela namavesi, uphikisa namavesi. Lo ungasindiswanga uyalazi. Ivesi engalifundanga awukhonzi ungancibanga lokho. Kodwa
kodwa lo usindisiwe uyacikoza uthi sikwixesha legrace sikhululekile asinabe sincibana lovupsibe lokho ingathi sendile ingathi sitshatile umoya kaJezebeli cela unikeze inkonzo memoya oyingcwele phindukhulu menkosi yam Iyalalisa le hit. phindukhulu memoya oyingcwele Phindukhulume. phindukhulu menkosi yam ngoba zonke izono ebendizenza namhla zizobala ebusweni bakho phindukhulu memoya oyingcwele Khulume Nkosi yami. phindukhulu menkosi yam. Jesus. Hallelujah. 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 Yavakalichiwa esikhobeni. Imnandle vakile. Imnando. Imnando vakile. uJesu alifela maqhawe. Kawakithi alishumayela uzuliphatheka hleleli vangeli Jesu lifela maqhawaki alishumayela uzuliphatheka hleleli vangeli uJesu walifela yena uJesu alifela maqhawaki alishumayela uzuliphatheka hleleli vangeli liphatha kakuhle ivangeli. Liphatha kakuhle ivangeli. Ngoba ingxaki lafela. Hayi. Uzuliphathe kahle leli vangeli. Thela hleleli vangeli Kahle leli vangeli. uzuliphatheka hleleli vangeli Jesu alifela. uJesu alifela maqhawaki alishumayela uzuliphatheka hleleli vangeli uzuliphatheka